Assalamualaikum adik-adik semua. Kali ini kakak akan membawakan cerita tentang semut dan kepompong. Dikisahkan ada sebuah hutan yang sangat lebat. Di sana tinggallah bermacam-macam hewan. Pada suatu hari, tiba-tiba datanglah badai yang sangat dahsyat. Badai itu membuat panik seluruh hewan penghuni hutan itu. Seketika semua hewan langsung panik dan ketakutan menghindari badai yang datang tersebut. Wush, wush, wush. Tolong aku. Keesokan harinya, matahari muncul dengan sangat hangatnya. Namun, apa yang telah terjadi? Ternyata banyak pohon di hutan tersebut tumbang berserakan sehingga membuat hutan tersebut menjadi hutan yang berantakan. Seekor kepompong sedang menangis dan bersedih akan apa yang telah terjadi pada sebuah pohon yang sudah tumbang. Betapa sedihnya aku diterjang badai, tapi tak ada tempat satupun yang aman untuk berlindung. Sang kepompong sedih meratapi keadaannya. Tiba-tiba dari balik tanah muncullah seekor semut yang dengan sombongnya berkata, "Hai kepompong, lihatlah aku terlindungi dari badai kemarin. Tidak seperti kau yang ada di atas tanah. Lihat tubuhmu. Kau hanya menempel di pohon yang tumbang dan bisa berlindung dari badai," kata sang semut dengan kesombongannya. Si semut semakin meningkat sombong dan terus berkata demikian kepada semua hewan yang ada di hutan itu. Sampai suatu hari, si semut berjalan di atas lumpur hidup. Ternyata si semut itu tidak tahu kalau dia berjalan di dalam lumpur yang bisa cepat dan menariknya ke dalam lumpur tersebut. Tolong aku terjebak di lumpur hidup. Tolong, teriak si semut meminta bantuan kepada hewan lain. Lalu suara semut terdengar dari atas. "Kayaknya kamu lagi sedang kesulitan ya semut." Semut menengok ke atas mencari sumber suara tadi. Ternyata sumber suara tadi berasal dari seekor kupu-kupu yang sedang terbang di atas lumpur hidup. "Siapa kau?" tanya semut galau. "Aku adalah kepompong yang waktu itu kau hina," jawab si kupu-kupu. Semut merasa malu sekali dan meminta bantuan si kupu-kupu untuk menolong dia dari lumpur yang menghisapnya. "Tolong aku kupu-kupu, aku minta maaf. Waktu itu aku sangat sombong sekali bisa bertahan dari badai cuma karena aku berlindung di bawah tanah." Akhirnya si kupu-kupu pun menolong semut dan semut pun selamat. Nah, pesan moral dan pelajaran yang bisa kita ambil dari cerita semut dan kepompong adalah kita harus menyayangi dan menghormati semua makhluk ciptaan Tuhan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.